70 jan 10 hta anhte hkri sha ni, Namo Buga Hkalup Hpung a hpunglawk gade hpung rai nga ai, Mawlahping hpunglawk mare hta e, madu jaw ya ai sasana wang, sasana ginra hpe e, anhte masat la lu saga ai, dai ni ndai sasana wang, nawku htingnu htingput htingra hpe e, htingput dun shakap nna, shawa hpe ndau na, yawng hpe mu shangun chye shangun ai hte, masat masa nna, ndai Mawlahping mare hkan e, mang kang ai sasana hpung nna nga wa na matu, na shagun ai hte, ya hkying hte dai lam law law nga lai wa sai. Dai hta e, anhte a hpung kanu kawa ni zawn shakut shaja ai hte, sasana bungli hpe sharawng shara jaw jau ap nawng nna, shakut shaja ai marang e ning rai nna, manu dan la ai sasana lamu ga mung hte hpang jaw ya sai. Ndai lam hpe chyeju dum ai hte dai ni gaw, Namo mare Mawlahping mare ting hpe e, ndau ai hku nna mung, chye shangun ai hku nna mung, masat masa hku nna mung, ndai hpung hpe sak da sa na re, Karai Kasang e, ndai amu hpe Karai Kasang kata hta nawng ai, ndai lamu ga hpe Karai Kasang kata hta